Бібліятэка імя Герцена прапанавала гасцям квесты, інтэлектуальныя рухомыя гульні. Яркай падзеяй вечара стала адкрыццё выставы Вольгі Капачовай. Мастачка не толькі прадставіла работы, але і правяла майстар-клас. Данная выставка посвящена архитектуре Гомеля. Она включает в себя 16 живописных работ, 10 из которых большеформатного значения, вот, и 6 это графика акварель. Здесь представлена архитектура Гомеля с ее уютными улицами, также пейзажами. Есть работы, выполненные на пленэре, и часть из которых была экспонирована на престижных выставках. Госці знаёміліся з выставамі, гульнямі «Кола святых» і «Беларуская хатка», спрабавалі сілы ў кулінарнай спадчыне, разгадвалі крыжаванкі, вучыліся завязваць намітку і рабіць абярэгі. А для аматараў інтэлектуальных выпрабаванняў квіз пра дасягненні жанчын розных эпох. Завяршыўся вечар спектаклем «Паэма пра жанчыну» паводле твораў Роберта Рождественскага і канцэртнай праграмай. Все настолько здорово, что я даже иногда жалею, что это проходит всего лишь раз в году, потому что действительно труда вложено очень много, но это очень интересно, актуально.